Mae'r ffordd rydyn ni'n pysgota yng Nghymru wedi cael ei llywodraethu gan system doredig am rhy hir o lawer. Roedd polisi pysgodfeydd cyffredin yn Ewrop yn niwedol i'r pysgotwyr y cymunedau sy'n pysgota, y prynwyr a'r amgylchedd. Garedwyd swyddi a bwyolaethau pobl a methodd i ddiogelu stociau iachus o bysgod. Dros y 5 mlynedd diwethaf, mae'r aelodau ceidwadol yn Ewrop wedi bod wrth galon diwygio'r polisi pysgodfeydd yn helpu i greu system sy'n cefnogi pysgotwyr a chymunedau sy'n pysgota, sy'n rhoi del deg i'r cwsmeriaid ac sy'n arwain at pysgota canoliadwy. Ac rydyn ni wedi cyflawni ar addewid a wneud yn ystod y etholiadau diwethaf i ddod â'r sgandal taflu pysgod i ffwrdd, lle mae pysgod marw dieithiau yn cael eu taflu'n ôl oherwydd cwotau, llym a ofodwyr a'r pysgotwyr gan Brwsel. Rydyn ni wedi llwyddo i fynd â pwrau oddi ar Brwsel ac wedi rhoi nhw'n ôl i aelod wladwriaethau mwyn i'r penderfyniadau gael eu gwneud yn seiliedig ar y blaenoriaethau lleol. Rydyn ni wedi taro bargen bwysig ar y ffordd mae pysgod yn cael ei labelu a'r gwerthu. Helpu cwsmeriad deall yn well a thorri tap coch i'r cynhyrchwyr, ac rydyn ni'n sicrhau bod ariannu'r pysgodfeydd yn deg, yn effeithiol ac yn haws i gael mynediad eto. Mwyn cefnogi cymunedau sy'n pysgota, hyrwyddo pysgotau canoliadwy a sicrhau y gall pysgotwyr Cymru gystadlu ar faes chwarae gwastad gyda'i cymeriadiad Ewropeaidd. Mae'r ceidwadwyr yn deall pysygrwydd taro cydbwysedd iawn rhwng anghenion y diwydiant pysgota a'r angen am stociau iachus o bysgod. Rydyn ni'n gwybod mae'r ffordd orau i greu polisi pysgodfeydd effeithiol trwy ddefnyddio gwybodaeth ddibanydwy. Dyna pam rydyn ni am gofyn am ei gyngor gwyddonol, manwl gywir diweddar, yn unig gael ei ddefnyddio mewn penderfynu ar y cyfloedd ar gyfer y ffildiau o gychod pysgotau. Roedd yn ganolog ein hymdrechion i ddiogelu pecyn newydd o fesurau i helpu ar ddiwiad stociau pysgod gwyn fel penfrais a chor benfrais, heb ddanseilio pysgotwyr a'n cymunedau sy'n pysgota. Roedd defnyddio gwybodaeth yn ganolog i newid y cynlluniau Ewropeaidd i wahardd treillio'r moroedd dwfn, a fyddai wedi dinistrio diwydiant ar cymunedau sy'n pysgota ledled y Deyrnas Unedig. Mae dywygio'r ffordd rydyn ni'n pysgota yn y moroedd sy'n amgylchu Ewrop yn enghraifft o sut mae'r ceidwadwyr yn gweithio tuag at ddiwygio'r Undeb Ewropeaidd fel cyfanwaith. Dychwelyd pwerau o Brwsel, torri tap coch, cynnig gwerth am arian, erchlus y pysgotwyr, y cwsmeriaid a'r amgylchedd.